Аста, сәлем, достар, бүгін біз деген достар, мен еусеуден сізді айтпай қойын, мен ұялам, енді сөзінді айтуға, дұрсат емес бұл, сондықтан мен достар, осылай қоза берім, бүгін ханның видеосын көрсетем, жаңадан видео шығарып, ең алғашқы ақшамызды таптық болмаждың өмірі дейді. Жақ достар, ханның видеосын емес, жай ғана романға көшті, хандікіне міне, біз тіркеліп кетіңіздер, мен де тіркелгенмін, міне, жай ғана рома. Міне, жайхан. Достар, осылай лайк басып, мына қазір мен деген көрсетейін. Мен тоқтатқанда, осылай, қазір мысалы, міне, осылай лайк басасыздар, ана тіркелесіздер де, мына колокольчикпен бейдесіздер. Енді мен екі сондай ғой, сіздердікі ондай болмауы мүмкін, басқанда сразу колокольчик мындай болып кетуі мүмкін, кейбіреулердікі сондай, ал енді біз ендешеміз басаймыз. Жаңадан шығарған видеосы, қараңыздар. Бұл карта өте алама сынақтан өту карта көрінменен қазақша Майнкрафт дейді. Ол жаңада шығарған жаңа рома нуб. Бұл картаны өте алама сынақтан өту қазақш. Карта көрінменен қазақша Майнкрафт деген бейнені жүктеп салды дейді. Жаңадан жүктеп салған бейнесі сондықтан достар. Біз осылай лайк басамызды. Бастаймыз видеосын. Рома промокодын жасандар сіндерге 38 мың теңге бонус береді. Сонда форма тез-тезден регистрация жасаймыз. Достар, сіздерге мен Рома жайлы көрсеткенде бүгін біз Майнкрафт ойнатып жасырып боламыз карта туды. И сіздер болса осы видео лайктерін басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар достар. Ал достар, біз ендеше бастайтын боламыз. Бізде өте керемет карта. И біз оқимыз ауатты. Сәлем Рома, сәлем Ютуб. Картаны жасаған дархан. Картада қиын сынақтар бар. Ережемен таныс сәттілік достар. Біз ережемен танысамыз қазір. Біз осы ережеде болайын. Так, енді бізде блок сынарма, блок қойма, геймбір қолданба, FPS қолданба, картаны әділ өтті. Значит, бізде лабиринт барсақ, бұл картада FPS-ті бүлді бүлдеке жазбай дашым. Так, ята бізде табличка, сері бетонит, бұл не үшін екен білмей, так, што қоя сай е. Так, бастаймыз, достар, давайте сіне лайктар басап, біз еліше бастаймыз, и кеттік. Все, достар, бізде біріншісі, ол бізде паркур дейді, е? Достар, ұстың ең біздеген не түретін боламыз, монстр школын аударатын боламыз, яғни. Опа, осы е. И кет, тоқтамай тұрдың бамыз. Айбай, қапатезерім ой. Емайя, біздің ғандар магма месепті қарамдар өте керемет. Опа, кипатезерім ой. Емайя, біз дейтін чекпойнтті алдық қынақтан. Опа, давай. И сөз. Аям, табан, кипет тошым. Так, бізде не берді? Бізде скорость берді, не екен білмейм, бірақ. Айбай, қайтын сұқалтып қой, значит, біз дейтін қазір кил деп жатын боламыз. Кил деп жазамыздар, қайта анашын чекпойнтта шығатын боламыз. Так, бізде скорость кетіп қапты, осы скорость кетіп қапты. Так, осылайынан тез-тез секіреміз, осы тағы да бір не аламыз, скорость аламыз. Так, осылайынан, осылай. И кетіп сразу келесі кезеңге жарайсын дейді. Все, достар, біздегі келесі ол бізде лабиринт бар, екінші кезең лабиринт. Так, мынау пайда мынау бекер жол көрсетпейді, значит мынау жол өтірік сияқты деп ойлаймын енді өзім. Так, көрейік ал қызық үшін барып. Так, жолды тауып ал ха-ха дейді, ойбан жолды тауып ал дейді. Так, біз жол табамыз, біз қайда барамыз, қазір көреміз. Так, болса көрейік. Заман жоқ қалай өлесің деп тұр. Біз қатты кетіп қойған жоқ иә. Біза бізге жол табуымыз керек енді. Жол қаяқта, қазір көреміз. Вот, осы мен таптым, жарайсың өттім дейді. Сөйтсе өттім. Үшінші кезең кнопканы тап дейді. Сүндікті аш дейді. Так, сүндікті ашайық, давайте. Кнопканы тауып, қызыл блокқа қой дейді. Окей. Мынау қызыл кнопка, осы қызыл болып қойылу керек достар біздің. Так, енді сонда давайте біз кнопканы іздейміз, кнопка бізде қайда. Вот, сразу табатын. Өйткені білемін мына сүндік екенін, андай осы бірде он екінші версияда осы сүндіктер болады негізінен. Так, енді бізде мынандай лошын осындай бір адский бір жер. И осы жерде табуымыз керек па кнопканы. Так, бізде давайте кнопка табамыз, бізде лавада ештеңе жоқ сияқты ішінде. Так, мыналарды оттарды бекерден бекерсе қоймайды, оттардың арасында тексеруіміз керек бізге. Так, лавалардың арасында жоқ. Екінші кнопкамен бас көріп отырмын мен достар. Екінші кнопкамен может астынан сүндік ашылар. Может көреміз қазір не ашылады болса ашылса да. Так, астында бізде магма. Так, вот достар, бізде сүндік таптың. Иә, сүндік бізде сразу көрінді. Өте керемет ресурс парктың арқасында. И кеттік. Все. Бізде басталды. Так, бізде қыс карта ма? Қыс карта базар жоқ. Бізде қыс. А, вот мен тұр ғой. Сразу байқап қойдым достар, сразу байқап қойдым. Так, бізде тағы да кнопка табу, ол бізде қайда. Так, бізде төбеде бір сүндік, подозрительный сүндіктер. Пайдай сол деп ойлаймын, өйткені налаларда жоқ екен. Так, енді сол деп ойлап отырмын енді өзімше.
Байын сосақты бар ма? Я, вот, достар, сол екен. И осын қоямыз, достар, біз келес кезеңге өтеміз. Так, бізе келес кезең, ол бізде, так, су ма? Су үшін бізде осында. Так, мұнаяқта жоқ екен. Так, төбе көтерілеміз, достар. Өте кактус пен жасалған өте керемет карта. Базар жоқ, достар, маған науатыр сіздерге дөне салайықтарын бастан. Так, во, бұл не тағы? Достар, мұнаяқта кнопка тұр екен, бірақ ол бізде сұндықтың ішіне тұрған жоқ. Айде, ол бізде істемейтін сияқты, значит, мынаның ішінде ма? А, иә, осының ішінде екен. Дұрыс, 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 достар, дұрыс таптық. Енді біз орнына қоямыз, келесі кезең өтеміз. Көрінбейтін паркор, давайте, көрінбейтін паркор, значит, бізде көрінбейтін стеклолар бар осы жерде. Вот, достар, мені көрінбейтін стекло. Тағы да қай жерде? Вот, достар, мені осылай ақ, осы жерге. И қай жерге тағы да? А, вот, мені осы жерге. Осылай сіздерге көріп тұрса, достар, давайте лайктарын басына, и комментарий жазып кетіп тұрыңдар, пікірлеріңізді. И неха, и осы жерге. Все, достар, біз өттік. И келесі кезең бізде қандай? 5-ші кезең паркур дейді. Сөйтсе 5-ші кезең паркур. Кеттік ал. 5-ші кезең паркурды өтіп аламыз. Так, бізде паркурды сімен өтеміз осындай паркурды. Бұндай елді мен негізі тез өте беремін. Осындай елді қиналмай дегендей. Осы жерге давайте спам бойды қойбай дегенде осындай. Көз өте білмейді. Сондықтан да қазір көңіліп қалуымыз мүмкін осы. Сондықтан да давайте осы жерге спам бойды қойып аламыз. Осылай и осылай, осылай. Все, достар, біз өттік. Базарық біз өттік. Так, осылай, и давайте секіреміз, осылай на. Ай, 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 ё-моё, достар, біз өліп қалдық сразу. Блин, бекер, өліп қалдық деген кезде, плакет, бекер деген кезде, бекер секірдім негіз бар ғой. Осындай ар жаман, бірақ блоктардың келесі секіретін кезде өліп кететін. Так, осылай на, тағы да секіреміз, осылай на, и осылай, осылай, и давай, все, красавчик, Рома, красавчик. Давай, мен осы жерге спам бойды қойып аламыз енді, спам бой. Опа, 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 давай, все, достар, біз өттік. Так, нормен өттік кнопка ма бізде, по идее. А, точку ұстанып кеткен ғой, бәсе чекпоинт. Так, достар, бұл не біздің? Так, бізде прыгучий спарк, по идее, понятно. Түсіндім мен, достар, түсіндім, түсіндім. Так, осылайынан, и осы жерге секретіміз. Секретіміз, ема, достар, қаның, кітай естегі, скилдің сияқты қаныш, өткен жасапты, база жоқ маған карта, науата, достар, қаныдар. Сіздерге де ұнаса, давайте лайктарын басыңдар. Кучоты карта маған қатты ұнап жатыр. Секір дейді, давай кеттік. Вау, достар, қарындар, ема. Кеттік, ема, қарындар, ема, база жоқ, достар, көріңдер. Қайттан секіреміз, қайттан секірсек болады деген күшті болады. Келесі кезең тағы да секір дейді. О, тағы да секір болады, достар, қарындар, ема, база жоқ. Ема, ема, мықты. Кішкене тағы да ең қатты ұзын болғанда, вообще жынды осы жерде, достар. Достар, давайте лайктарын басыңыз, комментарияға пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңдар, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі кезеңге кеттік осы. Бізде келесі кезең выживание дейді. Выживание ма кеттік, все. Выживание бастайтын болады, достар. Кеттік ал. Бізде по идее обсидиан сындыруымыз керек, қазір дерево сындырлай алдымен и сразу осы несін боламыз. Так, все, бізде дерево топ кетті и кеттік. Осы былай қоямыз. Мынаққа неге мынандай болып тұрсың десеңдер, өйткені бұл ресурс бар. Бірде 8-ге арналған, сондықтан да мен бірде 12-ге ойнап отырмын қазір. Көбісі менен версиямды сұрайды, қандай версия, қандай версия деп айта кетесіңдерге. Мен тек бірде 8-бен бірде 12-ші версиям ойнайтын боламын, бірде 12-ші версиям ойнаймын, ол тоғыз үшін мен бірде 12-ге болады. Достар, мен компьютерде сондай версиям ойнаймын, менде бірде 12. Достар, мен осыны ойнаймын, бірде 12-ні ойнаймын. Осылай жазып кетейік комментарийін. Екім егер бір ойнайтын ойнаса, сол адам жазып кетсін. Так, енді біз қазір палкадан кирка жасайтын боламыз, осы үшін кирка и осы жерде қазайды. Біз дейтін камин жазатын боламыз. Что-то сразу бізде мынандай шықты и бізде көріп отқанда каминнан осы қараңдар. Мынандай түтін шығып тұр, ә? Бұл неге дейсіңдер? Бұл не үшін, достар? Не үшін бұл? Қалай ойлайсыңдар? По идее бар ғой. Мен негізі Майнкрафтты білемін, бұрыннан бері ойнап жүрмін. И мынандай блоктарда болады негізінен. Камень екіге бөлінеді. Біреусі бір ұмытып қалдым, бір білмеймін, бір аты біртүрлі. В общем, қазір достар, мені ренжімесіңдер. Қазір тағы да осы жерді қазып көрейін. Может, мына жақтарда да тоже сондай шығар деп қалай. Тоже мына жақта сондай шықты қалғанда, ема, базар жоқ. Так, е, базар жоқ. Мен, короче, достар, бір ютубердан қараған болатынмын, осындай карта өту деген андай видеолар болады ғой орыстарда. Сол кезде қараған кезде бір орыс қалай тура осындай түскен болатын. В общем, подписчигі блокты айырбастырып алады, в общем, байқамай айырбастырып алады. Мына типа камень деп ойлайды да. Қалай отқанда, достар, бұл камень емес екен. Сөйтсе бұл камень емес, достар.
Так. Я. Мас, тоса, бұл камин емес. Тоса, бізде бұл картаны ұшын бізге геймод 1-мен өту керек сияқты. Неге десіндер кәсіндерге көрсетін болам. Геймод 1 дейміз. Геймод 1. Қалаңдар, енді қарандыр. Мен тазалаймыз инвертайды. И мен тура отасы осы блокты алам. Каминс монстрами деп көрдіңдер ғой, каминс монстрами деп тұр. Осы жерге қоям. Ана орсын істеген сияқты істеп көрейін мен де. Ине ақы камин деп көрдіңдер ғой. Ятып просто камин деп тұр. Так, көрдіңдер қара, каминс монстрами, ал мына жақта камин деп тұр. И вот осын аламыз, и мында қоямыз. Так, мен любой бір кирканы алсайын, мысалы деревянный деп, и геймод төлге кіреміз ал. Ол үшін бүйтеміз қарандар. Мына каминс монстрами деп бұзамыз. Осылай шығады. И на каминнің өзін шығамыз, бұзамыз. Вот осындай бұл жік шығады, көрдіңдер ғой достар. Ол үшін бізде осындай қарандар подписчигіміз, осы Дархан деген бала картадан осы жасатқан кезде, наоборот, каминмен емес, каминсі монстрамен шатастырмаған каминді. Ол үшін сонымен жасап қойған болатын, по идее бар ғой, сөйтіп ойлап отырмын. Так что, достар, бұл біз дейтін геймод 1-мен өткізетін боламыз. Сондықтан да кеттік достар, ренжімесіңдер, геймод 1-ді негізі гейм 1 қоспа деген болатын, бірақ та қосуға тура келді, бұл картада минус бар екені көрініп тұр. Сондықтан да ренжіме. Все, біз геймод 0-ге қосатын боламыз. И кетіп бар көргізетінбіз, өтетін боламыз, осы жалғастырамыз ғой. Кетіп достар, давай лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Достар, біз жалғастырамыз, осы бізде керемет паркурды өттік. И бізде карта бітті, карта ұнады ма, картаны бағала дейді. Так, карта бағала дейді, окей. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 плюсым дейді. Біз, достар, давайте енді 5 деген баға береміз бұл жолы. Неге десеңдер, жамбыр аттысын мен, все. Неге десеңдер, өткен картада 1 минус бар, егер де минус болмаған кезде мен 5 плюс беретін. Выживаниеде минус бар, каминді каминс монстрамен ауыстырып алды. Вообщем, солай. Так, біздің яқы снежоктар бар екен, бұл снежоктар не үшін? Неге екен? Саған қасы ұнайды, қарды ат дейді, окей? Алма? Ойбай, жүрдің ма? Так, маған алма ұнайды, мысалы. Вау, достар, маған қарамды, дейін ма, базар қарамды жүрек шықты төбеме. И, достар, осы карта бізде аяқталды, егер де ұнаса, лайктарын басына, мысалы, маған қатты ұнады осы карта. Сізге де ұнаса, давайте лайктарын басына. И арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, Дархан мен тағы да бір карта күтетін боламын. Давайте, Дарханнан біз карта күтеміз. Дархан карта жаса деп тағы да комментарий жазып кетті ме. Достар, негізі Дарханның картасы өте керемет, бірақ тек қана выживаниеде минус бар екен, иә. Соны көрдің ғой. И осы видео аяқталды достар, сізге ұнаса лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңдер, сіздермен болған мен Рома. Келесі көрсеткенше, давайте осы видеоға 2000 лайк жинап тастап, давайте достар. Сырал, ойбай. Все. Мусор школа ударяет по еда. Это сыр мусор школа ударяет по еда. Это уже первое, мне кажется. Оны өшіріп тастапты достар. Ары қосатын боламыз. Достар, осы видеоның спонсоры Агентсбетте ең үшін сатып келіп, жанда шап алсаңдар болады. Нәтсі өтіне келген адамдар бірінші депозитінде 45 мың теңге бонус алады. Сол кісілерден мен дәлелді болады. Ал осы видеоны бастайыншы. Қысқасын айтқанда мен бишімін. Бүгін шілденің ыстық күні. Мен мамалар алып келген панаманы киіп көшеге жол тарттым. Далада екі бала күннің астында тұр екен. Жандарына барып өзімнің бейіммен мақтандым. Екеуі бір-біріне қарап билей бастады. Мен таң қалып қалдым. Бір мезетте жанымыздан судья шығып, "На старт, внимание, марш!" деп айтты. Біз өлгенше билей бастадық. Ана балалардың ұтылатын түрлері болмады. Мен қатты билегеннен шаршап құлап қалдым. Судья екі баланың қолын көтерді. Мен мұңайып үйге кіріп кеттім. Ішімнен мировой аренада билегім келетінімді түсіндім. Бірақ мен өмірімде биге қатыспаған адаммын ғой. Сол үшін есігімді жауып, көрпемді жамылып, ең қайғылы музыка қосып жылай бастадым. Десеңе, мен YouTube-тан көріп алған неше түрлі жаттығуларды барлық күшімді салып жасай бастадым. Бір күн, бір апта, демалыссыз, бір жыл мен кәдімгі өмір сүрдім. Бірақ сол күннен бастап жүрегімдегі би ешқашан кетпеді. Мен дайынмын. Басыма панамамды киіп көшеге жол тарттым.
Далада сол екі бала тұрды. Жандарына барып, били бастадым. Екеуі бір-біріне қарап, мен қатар били бастады. Судья бізге қарап тұрды. Өнерімізді шаша бастадық. Бір мезетте екі бала шаршап кетіп қалды. А мен қуанғанын ауа жетпей талып қалдым. Қысқасын айтқанда, мен бишімін. Достар, енді осын тағыр. Біз болмыз біз дейініз бар. Кел ауында, кел! Ой, достар, кешіңіздер. Достар, өкіншіңіздер, видеоң көрдіңіз. Мұлтық қарындасымыз лауа, түркіз, достар болды.